Suomes elät kalaa, Eesti rahva maius palaa kaske. Varanähtust on see vara, võtab kaasa vallas vara raske. Auto tallon nagu sara, taljõn kui härja kala kaske. Ei ta äli, see ei hala, järve äärde jõuda jala laske. Hoia paremale. Seejärel pööra. Head reisi, sõida ettevaatlikult. Head reisi, sõida ettevaatlikult. Kas kalkuleerida uuesti? Tee tagasipööre.
Kas kalkuleerida uuesti? Kas kalkuleerida uuesti? Pöörä vasakkule. Hoia vasakkule. Seejärel sõida otse edasi. Hoia paremale. Hoia paremale. Hoia vasakkule. Thank you.
Pöörä järgmisest vasakule. Pöörä vasakule. Sõida otse edasi. Seejärel pööra vasakule.
Hoia paremale. Hoia vasakule. Seejärel pööra vasakule. Pööra vasakule. Hoia paremale. Seejärel hoia vasakule. Hoia vasakule. Seejärel pööra paremale. Pööra paremale. Hoia vasakule. Seejärel pööra vasakule. Pööra vasakule. Sõida otse edasi. Sõida otse edasi. Pööra järgmisest paremale. Pööra paremale. Oled jõudnud sihtkohta.
Head reisi, sõida ettevaatlikult. Head reisi, sõida ettevaatlikult. Hoia vasakule. Seejärel pööra vasakule. Pööra vasakule. Sõida otse edasi. Sõida otse edasi. Pööra järgmisest vasakule. Pööra vasakule. Hoia paremale. Seejärel pööra paremale. Pööra paremale.
Pööra järgmisest paremale. Pööra paremale. Hoia vasakule. Hoia vasakule. Seejärel pööra vasakule. Pööra vasakule. Hoia paremale.
Hoia vasakule. Seejärel sõida kiirteelt vasakule maha. Sõida kiirteelt vasakule maha. Hoia vasakule. Ringteele jõudes sõida maha teisele teele. Seejärel sõida otse edasi. Oled jõudnud sihtpunkti.
Head reisi, sõida ettevaatlikult. Head reisi, sõida ettevaatlikult. Pööra järgmisest paremale. Pööra paremale. Pööra järgmisest vasakule. Pööra vasakule. Sõida otse edasi. Sõida otse edasi. Thank you.
Sõida otse edasi. Pööra järgmisest vasakule. Pööra vasakule. Pööra järgmisest paremale. Pööra paremale. Hoia paremale. Pööra järgmisest vasakule. Pööra vasakule.
Sõidad lubatust kiiremini. Hoia vasakule. Seejärel sõida kiirteelt vasakule maha. Sõida kiirteelt vasakule maha. Sõida otse edasi. Seejärel pööra vasakule.
pöörä vasakule. Ringteele jõudes sõida maha teisele teele. Seejärel sõida otse edasi. Hoia paremale. Seejärel pööra paremale. Pööra paremale. Oled jõudnud sihtkohta.
Head reisi, sõida ettevaatlikult. Head reisi, sõida ettevaatlikult. Pööra vasakule. Kas kalkuleerida uuesti? Tee tagasi pööre. Kas kalkuleerida uuesti? Kas kalkuleerida uuesti? Pööra järgmisest vasakule. Pööra vasakule. Hoia vasakule.
Seejärel pööra vasakule. Pööra vasakule. Pööra järgmisest vasakule. Pööra vasakule. Pööra järgmisest paremale. Pööra paremale. Hoia paremale. Hoia vasakule. Seejärel pööra vasakule. Pööra vasakule. Pööra järgmisest paremale. Pööra paremale. Pööra järgmisest paremale. Pööra paremale. Pööra järgmisest paremale. Pööra paremale. Oled jõudnud sihti. Tuk-tuk.